Tira, tira, Luca, tira. Se pesa un gris, un 10% e sal, colpa sua. Roberto Pino.